Houkhiba March Kuntramathoi amasung tha asigi amagi lonnaba ahingda Thoubal Sabaltongba Awang Leikai leiba yum anida Sakhangdaba Meeoi Kharana Nongmei Maru Amamam kapshillambagi thouong adubu yaningdaba phongdoktuna ngasi leikai ki meeyam na wakat meepham chathakhre Sakhangdaba singna Nongmei Kapsillamle yum ani adudi Sabaltongba Awang Leikai dagi sanasam amu apokpa leikidraba S Baudon amasung Nongthombam Rakesh Apokpa Leikidraba and Samugi Yumni Haidi Royal Development Association Sabaltongba amasung Sabaltongba Awang Leikai Merapai Bilok na Sindada Chathakhre wakat meepham aduda saruk yakiba Thoubal Municipal Council Ward number 13 ki hanagi member sanasam Biren Hai Mi kungna taba mapamda ahingda Nongmei kapshillambagi thouong ase akan mumongda kandem tawi thouong ase kanana kari maram kidamak chatharambano haibadu miyam khangna sengdok pirau matungda asigumba ka henba thouong sing ase amuk hanna tawbigano mari leinaba singnasu hiram asigi matangda meeting changpiyo haina mahana makatana phongdokhi wakat meepham atuda saruk yakibi Sabaltongba Awang Leikai Mairapai bigi secretary puyam akashini hai Sakhangdaba singna Nongmei kapshillamle imung ani ase yamna wana su nomduna imung punanaba hotnajaba ngaktini kani maramgidamak kanana asigumba thouong ase chatharambano haibadu miyam khangna athubada sengdokrakadabane yomlakta Nongmei kapshillamle sing aduna lale haina sengdoraktriba pauba leikai asige miyamna tumina leiroi hainasu mahana makatana phongdokhi da kanagumba sakhangdaba singna aikogi jumlakta Nongmei kapsillambaga mari lainana pamjaba adubu civil corporation ni hairiba laibaktiba numit asida jumlakta kapsillamba Nongmei Maru anina akoi Nongthombam Rakesh let en samu sing mahaki yungi da panduna jumdagi phawdarakpa maru aduna mahaki khamduna leiba gari gi mingchen kaikre loina na anisuba maruna amuk aikogi jumthaktagi phawdarakuna aikoi kaichuk thoidokpa amanga tadi thogdre adubu luribadi karigumbada adugumba mathong khangdana jumlakta kapsilamba Nongmei Maru aduna meeoibagi punsida meeoibada palamba thodi adugi matik nungaitaba laibaktiba thogdo adu oigani hairiba isa ani sigi yumsida thokiba thogdoni Nongmei kapsilambagi thogdo asida aikoina hainingibadi isa sing ase ngasi phaba aikoina leirakpada chaurana yengbada suraga nomaga hingba imung ngaktani hairiba imung asida karamba kari nungaitaba leiduna hairiba mirak leiba adai meeyam leiba adai yum yamna taba jaga sida Nongmei ase kapsinbano haibase aikoi ngasi RDA club amasung Mairapai side dagi yamna pentaba phongdokchaningi aduga matungda amuk hanasu tawdanaba haiba posisu thamningi tasengna harabada iramda mirai kai asida asigumba thogdo se amukta akoina thokibasu thengnajadri